Bwana asifiwe. Bunu makasale bunu mayoni bichurio. Boss, ongoi kwa yote. Ndagilenge mwa gile ngalekap topkigen kumarta asiswe. Topkigen kumagi tugai atkinya watage kumureni korongoro kumagi gai kumagi sigiroi no nekikibutya che korongoro chekikokengso chetomo kokengso komakimache kemwa kele ngal chechang olen ane kityo arap Lagatok kigeni ko ki biik chekororon chematinye moneya amu kakiyai sikiro ini kaita murene ko kengso ngen ko kisikchini masikchini lakini kiyaga kunoe amu kikararan Kapkigeni amu kikararan arap Lagat akwara Lagat ni macha omo kamu kibetu yuno arap Lagat komami taneria ya bakasini mito tumwe chumuli otogyo mo botisi chibaraba arap Lagat akchebiose ukichome biik ka mwa biik tugul mami chini mamwa kole kikayum biik chechang arap Lagat iyum lagok Kapkigen kotom kosich lakwa kotestai chikimi kaye chekitoko lagok besionoi lakini kikararan Kapkigen mami kii nekikerkeite Kapkigen ko kikibestosi kole kinye kibestosi nye ko kimengech tekimengech tugul en chepkoiyo kole kimenye kapsinein kiit korone kiam tuga kiit korone kiam tuga nekikube Kipkeita ko Keita tugab kapsinein kole tiang konget agenge konyo kotebe kainyo en kubireti ketinya anyuno lagab kapsinein lakini lagok chekiarane kiaro angwan koboto nie murenik chekimurenik sobisono kingeti koaeng arap Kiloch akake ak tibik chwe aeng kachepyosoni aminin akeleni lagok kanyu mi chepyosa ake nemakirache keleni bas konguno kotungo kapsinein kao Kipkeita kokobet mamunane ole kele tunoino nganya chol koron mi kulombe kokap chepsoya nyun kotokemwa kele makikemsoti akap chepso kimenye chepkoiyot kimenye icheke ole kile chepkoiyot kimenye achek keni tulwe barak kikemsoti koboto kakomwechi kap chepsoichu ko ichek chekiyatech en chorikab chumo cheketar ne kiaki ketar nego tar mingichi biik chekichoronokab chorik makasini lakwa ot nguno mami ngot komi sine koyo nikiam kerengani maam bendo ak lakwet nikile oyo nikingetune kilwoke kinito kubereti cham kestokoni chume konikisip komwaites kole kiam nego komakikiyayet noe komangalakoi kwang chechang anyun komakibaunjo chumo makingetito nyano biik inye chiki chibokole age nikicham kolel kilikel mere mamwa kaine kule amwa no sumono mona kamwa utyo kibakwangu kile ilusemet we bas konguno amwa arap Lagat ale kongoi arap Lagat ak Kapkigen amwa kinye kokakye kumurenik ko kikibut kaitani kebendi mutyo kekensei kebendi mutyo kita age nachome arap Lagat ak Kapkigen kikas ikitinye tuyetab korongorek
Tigiole yane ka ya mecha che guru tiendo. Ko chi ni ma ya min tiendo ko tai tienote. Amu tinya tabu ene mon baso. Mura ni che gi joe chi ne tu chi bo mo sobe. Ko che chi bo ko ta ile ga bi mon. Ye pa che ga ba sini ko. Ko mo ma tinya so mane. Ani ga gumele mo gi ka ke tu ne. Aku tara bin to go ina kai. Aku tara mo go ga bo men ti ja gi che. Aku ya la kuro ga ti sai si no gi batai. Ogi gile nge tau sabulu ten gubereti. Ko mage pe onjo, gelenti sabulu na ba garo ge bili ni bone no. Kinya lili se sile ku na o tumo mage tar ngale cho mo ki gumule. Ole ya nyongoro goregi. O ma che ge ku machinga. Ago lab cho machinga. Singere ku ma che chini ki soman, ge bendi masobe, anageba ge bendi, anageba ke sanana. Kei ganyon ka kisuge. Ko kinete ngurugure tigitai, kele ngoso malaokyo. Ko tungele ngamwa suguli tablo mbushi. Enyo musiriki, anagile yoy musiriki. Kole chinse ne tage gata suguli no. Kome ko sitini ngwa wale. Wala ra tabara chipsui. Para tu ni lagi jambu wala ke boleh ikan na tu ina matuno baru na baca be. Kalau kita sulit kaya kunte goksa nama te goksi. Kau tu kongan na buruki. Kita sulit ni miu. Kalau na buruki, gokko ada sama rabi ni. Komo mana? Orang kita sulit, orang ni nang lauk jo. Kemudian kita cina buruki kau ni receh. Ini ti. Akhirnya kalau kita subuli temu gotio, kalau aku cekeba subuli, obi gak kipsogon, cekeba lau kira subul. Kau cekinya ya ini kau lumbu isi, kau coba rap sauti, ini kita tengah ketambus, oh tengah in ponte lagi nyapa kap saluta. Kau punya nabi cekik sama, kau juni je, kira cico. Kule onge te mate goksi gal da tuga sigete kule je cita o tegene no puedo le kiti ni rabi ni kai en sugon tigi pamanya ta tuin au sugon aji ta ni rare jeji kule kiti te kiti tem en sugon ante asba tuga te jani o kiti te ke rabi ni ka tuin mo ka no Aku sogon, kene tiada numbesio noi. Kelong gente, aku ini tiada sogon gini. Kalau tak lagu cerita sugul mogotio, kis ko lanta mana gamma. Kele tiada je malom bogisi besi orang kaya lelmo. Ko lanta sa, ko mai sugul kip sogon. Koi na gele kuma cakap jin, ni, kele olo, ni anu rabi ni. Arai, mula ni coki kerelein. Kete lombuji, kwa genda uchoso, namba tu na burugi, agalak sene chigi ungange. Amubi chigi ka wala kwa sugul. Kwanza chwara so tigila mkono, chigi chamko benzi boti. Ako ngati de la go chuge duai. Amu chep la go chugo na burugi, lakini wapi. Mabara utona, itu nyurtine. Arai wel chuge. Kap jepsoi ko gi jepsoi ta jepsoi arab jepsoi ara gibini otunga pua como se va sogo como te ya llegue ngubiriti lakini gini ya genge no macho mo kiete kap jepsoi to ma getinya ya amugi ni digumba ya chika kwa ile tamanwa bae Cuma jadi sekali tu kaita, kau mami bonde, le baru siap, atas cik kuri atas cowokne, mami dia mau cek jose, Arab, aja melak cipso, mungkin larap cipso ini, kemudian curi, ini gubernati boleh gubernati
nguno ogi mitin taginde na koi tena yogi ogi ta go chut chori magajechi ola rap chepsoi wera yara bani ibune na go basi moywe ke muage mbichu amgatal kya ki kapi to bacha ngere ko palu ke kilu tibara kitte tibolo gerike tibor ogo titani ke rap tara di borenyo umamba kuge kutagi mo rap chepsoi enam chori pesiono agera checham konguno gongo rap chepsoi amu kinsi kuginugi chepsoi ako siku ginugi karne oriop chepsoi aranguno iwerchu kararanda kigaloje la peta bin ponde gi nyamba nyongi karara ki kename choi gigenze kona malatulo gugenzo gongo nyatapki gisai sere uru nemie au kisiba nyongo na molio ta Mungu arab lagate okyabio sonaini kibendi mugotyo kotagobage ndio tugoba poskilise arai wechu gongo ya neongele sere tugul ase tuai akwera rano ki neminin enjita nigi yongo sal sukuli ni jata wen kubereti arai onge soman agonge namolio ta Mungu ngap nge soman kenyo tugu kegoro kinyoru mutuga isegi kinyoru gori kegoro kinyoru ke yaga tol tage soman pete bananda ngori gapi tol chega cham go somonyo obi chega ungei omari yegit komito timogile na momwaite ame wera menala chicha awi tungoke ngala chicha nombo kitungotei unyege go miore go birke koga serikali ke bagero kota oga ke para nyunage age nomma chamu iborjon ani wetuwe kine nigi sindane ago inguno go gi go bette la hoy chachang chagatar gomen kisindane geri ana ngoji chi bugumi chu ya gile ngindeni chekawin gile ngioini amagose kimurengo magose gine ga ko punjab kaiwa mure chigi ba bentanyo lakini ayo chu agile chule musare chekawin ga porosi agobo goyi oba macho somoli age ore baroni ubare gorusie obane borioni bare gorusie sani kinegi yei koi ngomnate anasuyo ndi taptu kama che jamale ngo mache sinobeti komagige si chong magige tarache safari nyo kongo mo mache to iyo ko ye moni kono go parkei o ko mekit kamwan astum go tege ni serala oto borchi nigene koron go terye kinyogi mu kome go tara kunyoni ala ma to ne tuen arai wechwe onge gonji tuke ni maserikali kile uneu otukote ongeri choice otage beni ago iye ago metele gi ole megeiso arai koni ki kasilavo ngoi no gotko gi page ukimu ko page gi tonu pa arbo mia no la genga oi ye ni so bi che cha metyogi ogo bi che ba go mi ogo bi che ba ko am goro ito go nget arai werjue mutyo elosi mutyo